Швыщымта бзита, анбжьагӏвчва, швыщымта бзита йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Уахьчӏва хӏара хӏстудия дгӏахӏрайгватӏ «Абазашта» газет аредактор хъада Къвыл Фардаус. Быщымта бзита, Фардаус. Бзи. Уахьчӏва ара бгӏарайгвара йашвхӏаусыгӏвахазгьи ари акӏвапӏ: абар ужвы сквшыкӏ цӏуаштӏ хӏычкӏвынчва Украина йакӏвшауа йазалху операция йалата, арса хъацӏара гӏадырбауата, йшаквнагу апшта, йанакӏвызлакӏгьи апшта йайситӏ, Россия азгӏальаматраква йрызгылапӏ. Йгьи ауат арса цхърагӏаракӏ рзыгӏанхӏыршара хӏтахъыпӏ хӏара зымгӏвагьи щта. Йгьи швара ареспублика ауагӏахъа газетква ари апш уыс пшдзакӏ гӏашврыкӏапӏтӏ, швалакӏыта газеткӏ номеркӏ гӏацӏшвщтитӏ. Ужвласыла хӏайсыгӏвчва, Украина йайсуа хӏайсыгӏвчва йанапӏыцӏашвыршвара швгвыгъапӏ. Арса хӏреспубликала йтшауа бзиракӏ пшдзаракӏгьи шырзынашвырцуш, хӏгвыла, хӏпсыла хӏшрыцу ргвынгӏвыра швтахъу гвынгӏвырапӏ. Ауи ахабар уахьчӏва тӏакӏв арса хӏахьабыргӏвызара стахъын, Фардаус. Аминистерство апны хӏынхара уысква хӏрылачважвауата айсра йпшцӏу, ауи йапшым афондква йрылахӏцӏауагьи, агазет хӏаквчважвауагьи акӏвымкӏвагьи хӏара хӏахьыла йгӏатыцӏуата ачӏвыйа хӏзычпуш хӏва хӏаназхъвыц агӏан, бызшвипхьадзала йазалху газет гӏацӏхӏщтта йхӏщтирныс абаса йаквхӏкӏытӏ. Ауаса хӏминистр хӏаназидагӏан зымгӏва хӏайкьангьашын, ауи апны абаза, къарча, урышв хӏва йгьалыхым. Айсра йпшцӏу зымгӏва рцӏыхъва акӏвпӏ ауи ауагӏахъара йанапшуа. Ауаъа зымгӏвагьи йшвчвапӏ, зымгӏвагьи йгӏаргвынгӏвра ахӏатырла урышв бызшвала йгӏацӏцӏуа «День республики» газет апны хӏара хӏгӏвыраква гьгӏаншвалуата, ауаса урышв бызшва хӏвацамкӏва рыбызшвагьи гӏаднаргвалашвахуа, рцриштагьи гӏаднаргвалашвауа, ранду, рсабиква, ранрабачва гӏаднаргвалашвауата пхата йхӏчпарныс хӏангӏалтӏ ари номер. Номер хӏазырпӏ, йаца типография йгӏаргатӏ, йахъа хъвлапны йджвыквыргатӏ. Ари хӏызпшуа абаштахчагӏвы йымш гӏамдзаскӏва хӏайсыгӏвчва йнапӏыцӏасуштӏ ауи. Датша штакӏгьи ауи апш гӏаджвыквырцӏата зджьарагьи гьсмагӏастӏ. Ауи гӏалцӏла абари апш газет хӏара хӏазыртӏ, йшсхӏваз апшта йджвыквыргахьатӏ, айсыгӏвчва йрадзуштӏ ауи, хӏаргьи йхӏзычпауа ргвы хӏырбзийырныс, пхаракӏ ргвы йгӏатахӏыршварныс акӏвпӏта абгазет хӏчпатӏ абарауаса. Швабыж йуыс пшдзапӏ. Йара, Фардаус, щта абари агазет хӏа хӏычкӏвынчваква йызпхьуш агӏвыра гӏвырата йаквшвцӏайа шва? Аредакция йрыхӏтаз агӏвыраква напакӏ хӏзалырхтӏ. Зымгӏва йрапхъата йсхӏвара стахъыпӏ Къвбина кыт йауу Дагвжви Цуца сквшышвкӏ налцӏытӏ, ауи пхата айсыгӏвчва тшырзыналырхауа. Ауи агӏапсара щардагьи, айсрагьи, амлагьи, айсра агӏан гъарта дшыркӏызгьи, аркъапщ асолдатква дшгӏадырхвитхызгьи, ауи зымгӏва данаквчважвауа йгьи сара айхӏа йара швымата швшгӏайхуаш йазхъасцӏитӏ, швызпшитӏ данлхӏвара агӏан, ауи ацкӏыс пхарата йаъайа. Абаза район йаныргӏалу апхьартаква рсабиква «Письмо солдату» хӏва ауи йакӏвшауа акция йалалтӏ. Ауат асальам швъаква уанрыпхьауа, айсра хӏшпшцӏамгьи араъа апны хӏгвы пшкахитӏ. Ауат асальам швъаква хӏрылапштӏ, рыцӏа йагъьыз гӏалхӏкӏгӏатӏ, суратгьи зну пхадзата йгӏву сальам швъаквагьи гӏалхӏхын, ари аспецвыпуск зыхӏхӏваз йрыхӏтатӏ. Зымгӏва хӏанайкьангьаш агӏан Албыргӏан кыт йауу аквтанай апхьарта йхпахауа акласс йапхьауа Къвач Марат йгӏвырачкӏвын гӏалырхтӏ. Ауыгьи араъа солдат дшибауагьи йара йнапӏыла йгӏву асальам швъагьи аныпӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи айсыгӏвчва йанырзынархазара хӏреспублика йгӏаншауа хабарквагьи ауи апхъала йаныпӏ. Ауаса рцӏагватра згӏалхӏхыз дара айсыгӏвчва ракӏвапӏ. Ари хӏа хӏазквчважвауа Кӏвлыч Расим «За отвагу» медальгьи йымапӏ, «За мужество» орденгьи ужвласыла йгӏайквнадыргарныс ашвъаква гвындыргӏвытӏ. Йапхъахауа амш уалагата Херсон йтардаз дрылапӏ. Ауи апхъала контракт ангӏалрала Къвырльыкъва йхун, ауи агӏсквша цӏуата Кърым дзы гӏарызымтхуаз, адамба хъызгӏваз, ауи адамба гӏазырхвитхыз, Кърым абзазагӏвчва дзы дызрадзахыз дрыуапӏ. Гвасрапӏ, хвырта йадзатӏ, ужвы араъа дгӏайын йызгӏвадара гӏащаквйыргылхитӏ, ауаса дара ачкӏвынчваква йшырхӏвауа апш, рабадучва рфырра, Афган айсра йалаз ршвапхала йгӏадзынгылыз хӏычкӏвынчва рборч йнардзадзата йдырхъйитӏ. Швабыж йуыс пшдзапӏ, Фырдаус, ари йгӏаджвыквшвцӏаз, цӏыхъва йнашвырцаз. Йгьи гвынгӏвырапщта айсра замангьи гӏахӏгвалашвахырквын, хӏа хӏалата йгӏамбазтынгьи тгӏачва гьаъамзапӏщта зцри ауайсра дпшцӏамыз, йаламдзыз, ауи ахьыгӏа зыдымсылыз. Йгьи ауи ахабарква атурых йшгӏанахӏвахуала, айсра йпшцӏаз арыла хабар чкӏвынкӏ йадзазарквын, йтгӏачва дъатадрийыз, йкыт, ауи къарута йгӏарнатуаз, ауи гвщтӏыхра шгӏарыланацӏуз, йгьи ауат зымгӏва айгӏайра агӏараргванра швабыжта йшацхърыгӏуз. Йацхърагӏун. Абзазара йара хабзаквакӏла йбзазитӏ. Ари айсра, абарт айсра хӏаналачважвауа агӏан, ауат асквшква рагӏан абаза фыркв йырчпаз, рхъацӏара йгӏадырбаз зынгьи йгьхӏхъаштылуам, йгьхӏхъаштылуашым. Йбдыритӏ, аредакция апны айгӏайра йазынархата книгакӏ шхӏацӏхӏщтыз, йбзу полк абазаква швабыжта хӏадгӏапсалтӏ, ауаса ауи атурых йгӏалагӏжьтӏ. Абари ауапшу ашвапхаквала, рабадучва ршвапхала йшгӏадзынгылыз йаквшахӏатпӏ ауи Гвым йауу ачкӏвын йырщыта йгӏаргхаз Кӏвакӏва Асльамбакь йабаду абарт айсра ду агӏан Украина йгӏадырхвитхуата йара ауи йныбыжь дтата дырщытӏ. Ужвы йара Асльамбакь ауаса йзнайтӏ. Гьсыздырам, ауи апсабара акӏвма йызчпауа, ауагӏа ракӏвма йызчпауа, ауаса йабаду фырта дшайсыз апшта йаргьи фырта дайсын йхъа щтӏайцӏатӏ. Ауи апшква ауи ахӏбачва, ауи айсра йгӏалсыз хӏшхӏхъмаштылуа апшта, йащтагӏайуа абанпараквагьи ужвы фырра гӏазырбауа, хъацӏара гӏазырбауа гьырхъаштылуашым. Йара йцӏыхъвахауа заман хӏа щардала тӏакӏвгьи ашӏаквагьи хӏрыквснысгьи бзи гӏбитӏ, ауи гьакӏвма? Йгӏабжьауа, нас шваъазла араса швгьнадзум, ани акӏвын, ари акӏвын хӏхӏвазтӏхӏва. Ауаса ауи апны йаннадзахра, айсра апны йаннадзахра агӏан, йалухуашищти йалауцӏуши уымдыруата хӏычкӏвынчва ауаъара къаругьи гӏараутӏ, ауаъара фыррагьи гӏадырбауата, угӏадымрыпхащушта, ухъа щтӏыхта, урылата ухъвышта, ауи акӏвпӏ дшгӏадырбауа. Ауи швабыжта магӏан дугьи амапӏ йгьи йнаркъвыта-йнаркъвыта квырмаш рзучпушта йаъапӏ хӏычкӏвынчва. Чкӏвыныргӏа йнарзыгъьу бзи гьызбум, саргьи сырзыгъьырныс бзи гьызбум. Чкӏвыныргӏа гвыбзыгъапӏ, чкӏвыныргӏа апхъала мгӏвайсра йазычӏвырхитӏ. Цӏабыргыпӏ, ауи хӏа зыдхӏкӏылуаз ацӏасква мачӏкӏ рыцӏа йырчвыхъарахитӏ. Ауаса чкӏвыныргӏа ргвы цкьапӏ, чкӏвыныргӏа ужвыгьи рхӏаль гьымгымхахазтӏ, чвгьарагьи, сикъвыздыргӏа цныхчылрагьи хъагьи гьгӏарыламылстӏ. Ауи хӏычкӏвынчва мобилизацияла йызшӏыртыз ракӏвымкӏва зтахъырала йцаз рыцӏа йщардагӏвыпӏ. Абазаква йхӏвауата, 200-гӏв айсра йанпшцӏазара хӏуагӏахъа хвыц хӏыхъазла ауи фырра дупӏ. Швабыжта йгвасрапӏ, йатасхӏвахитӏ, зпхьадзарала ймачӏу ауагӏахъа пщгӏвы гӏахӏылцӏыз. Ауаса Джьыджьу Артургьи, Кӏвакӏва Асльамбакьгьи, Чым Муратгьи, Адзын Расулгьи дара ртгӏачваква ракӏвымкӏва акытква рпынгьи, апхьартаква рпынгьи, аткъвымква рпынгьи, ари ауагӏахъа шабгу рпынгьи, ареспублика апынгьи рыхв ду злуштӏ, хъмаштылра йалазлуштӏ. Анцӏрала хӏхъмаштылра йалазлуштӏ. Ауи йаргьи ауи ашвапха амагӏны дупӏ, ауат йрыщтагӏайхуа абанпара, уахьчӏвала хӏа хӏабадучва абашта айсра йпшцӏаз ршвапхала абанпара щарда шгӏадзынгылыз, йшгӏабжьуз апшта, абари хӏычкӏвынчва ршвапхагьи ага абанпара йрызхъапӏ, ауи гьакӏвымма? Йрызхъуштӏ, асабиква йгӏадзынгылуаз хъапшылуаш аъапӏ. Уахьчӏва абари ужвы ари адакъикъаква рагӏан йджвыквылтӏ айсыгӏв-интернационалистква рхъмаштылра йазынарху амитинг араъа апны, айгӏайра апарк апны. Ауаъа апны тшазызкӏкӏуа са йсыквлу мачӏкӏ йсахӏбу раъапӏ. Ауат рымщтахь йгӏайуаз хӏычкӏвынчваква афганец анырхӏварыз агӏан, Афганистан даъара анырхӏварыз агӏан, арса лахътӏыла йпшуа йызхъарцӏауа акӏвпӏ йшгӏадзынгылыз. Ауи амщтахь Чачан айсра йалазгьи йапшым датша макӏыраква. Ауи зымгӏва Апсадгьыл йанатахъу, хӏкъраль гӏальаматраква хчара анатахъу, хӏычкӏвынчва рацкӏыс агъьа дшаъам хӏнардыритӏ. Абхазия апны абарт айсра йаназадырцал, агрузинква ангӏаргвыквс агӏан, Абазашта дтыцӏта, абазаквагьи рхъазым, къварчагьи, черкесгьи, урышвгьи зымгӏва цан, Кавказ ауагӏахъаква тшгӏащтӏырхын, Абхазия хъахвитра хӏзыхчатӏ. Ужвы Донбасс апны ауагӏа, асабиква амла йагауа, пхара рымбауа, аподвал йтачӏвата йангӏадзынгылуа агӏан, ауи йазгваламсымкӏва тшгӏайщтӏызхта са сцуштӏ зхӏвауа дчӏвызлакӏгьи дфырпӏ, йатасхӏвахитӏ ауи. Са мобилизация йалашваз йырчпауа мачӏта гьсхӏвум, ауаса стахъырала йпшцӏалаз ауат пӏатӏу ду рыквцӏара шатахъу срыбагъьитӏ. Псыжвкыт ауапӏ Быджр-Роман. Хвгӏвы сабичва йымапӏ. Аджвгьи дгьазадйымцалтӏ. Ауаса йара айсра къвырльыкъвхара дазычпапӏ, йамагӏну йдыритӏ. Асаби закӏ гьзымдыруа, йыжвуаш ахш гьгӏацӏымцӏтӏ зырхӏвауа сабикӏ, ауаса дпшцӏалта йымдыруата зджьара закӏ изнамера ахӏатырла йара сиздыритӏ, сисзыбжьуштӏ, са сцара атахъыпӏ йхӏван дцатӏ. Ауигьи ужвы Бачӏвбара дгӏарщтийын, араъа апны йтгӏачва дрылапӏ, йсабиква дрылапӏ. Ауаса хӏанайчважвауа агӏан зымгӏва йгӏахӏырчважвалакӏгьи ауи айсра операция пшцӏата апны Бачӏвбара йгӏарщтийыз, згӏвадара гӏащаквдыргылхырныс йгӏарщтийыз рхъвыцраква зымгӏва ауыла йаъапӏ. Сынбжьагӏвчва рпны сцахуаштӏ, сызгӏвадара шгӏасаквсыргылхуа, сщапӏы шсхъвынгылхуа ауыла сцахуаштӏ, ауи акӏвпӏ ражва. Ауи ацкӏыс хъацӏарата датша ачӏвыйа хӏыззыпшгӏара атахъу хӏзаман. Хӏара абаза бызшвала йазалхта, ашвыга зигӏваквалагьи йрыпшдзата хӏайсыгӏвчва рыхъазла ужвыгьи ари абаштахчагӏвы йамш йазхӏрыхӏазыритӏ. Ауи апны акытква зымгӏва гьхӏзадкӏылуам, ауаса абаза кытква йыртыцӏта хъчӏва айсра операция йалу йгӏарыквчважвауа, абзагӏвраква зымгӏва йхӏзанцӏауа, ари агвы йгӏатыцӏуата уысакӏ гӏахӏадзата газет гӏацӏцӏырквын бапшыпӏ, бкытлагӏвакӏ йуысагӏвпӏ ауигьи. Асабиква ари йшсхӏваз апшта «Я тебя благодарю от всего народа» хӏва ари асаби шихӏваз апшта. Йхъпахауа акласс ахӏа йымцауа асаби ауи анихӏвауа агӏан, ауи ателефон тшгӏалижвата, дсикъвызтӏ йхъвмарра тшгӏалижвата ауи анихӏвауа агӏан, уахьчӏва йгӏацӏасуа асабиквагьи айсра йпшцӏу йрапшдзата йалахӏырхъвыхракӏгьи думырбан. Ауаса рхъвыхра анатахъхара агӏан фырра гӏадырбуштӏ. Щта хӏгвыгъапӏ хӏычкӏвынчваква рпахь йгылу ахачӏвква йшырквнагауа апшта хъацӏа рылата, йнардзата, йдырхъйата, ужвы ласыла йабга йызгӏвадата рунагӏваква дасузлакӏгьи йгӏадгылхныс. Ауи зымгӏвагьи швабыжта хӏазгвыгъитӏ, хӏазпшитӏ. Йара ауи акӏвпӏ йшцуш: хӏкъраль мчыпӏ, хӏуагӏахъаква адкӏылапӏ, ауаса йаъазтын айгӏайрагьи аргваныпӏ. Хӏазпшитӏ ауи. Йауаштӏ, Фардаус, Аллахӏ дбзыразхатӏ, заман хӏызгӏабаутӏ, бхӏызгӏайтӏ, ари апш ауыс пшдзаква хӏрыхьабыргӏвызтӏ. Датшагьи йсхӏвушыз, абари ауыс пшдзаква йыруа закӏыта йагӏвсыз амчыбыжь ахваша хӏрайонква зымгӏва рпнылагьи аконцертква акӏвдыршатӏ, ауаъа йгӏазнакӏкӏыз ахчаква абари айсра йпшцӏу хӏычкӏвынчва йаларцхърыгӏуштӏ. Абаза муниципал районла ауи апш аконцерт Псыжв кыт акультура тдзы апны йакӏвшатӏ, ужвы ауи акӏвшаща дакӏвхӏапшра стахъын. Йгӏайсаз зымгӏвагьи тшырзынайырхауата Абаза муниципал район администрация ахъада Кӏвышдза Руслан йгӏаликӏгӏатӏ айгӏайра гӏатгара апны ауагӏа раццакӏыра магӏны ду шаму. Ауи йгӏайхӏватӏ арайон администрациягьи арыпхьартаквагьи акультура нхартаквагьи ахчата сом 1250 айхӏа СВО йалу ачкӏвынчва йыртахъу хвгӏара ахъазла йшазыркӏкӏы. Абар ужвы ласыла сквшыкӏ цӏуаштӏ ари хӏычкӏвынчва ари айсра йалищтара. Хӏрайон йауата 30 чкӏвын абари апшта, значит, рвозрастква ала йырквнагауата ари айсра йцан, йахьчӏвала ауат руыс шхӏалъу зымгӏвадзугьи йгӏахӏгвынгӏвитӏ. Ауат хӏырцхърагӏара ахъаз, ауат ргвы мдзра ахъазла, абара апны йахьчӏва арайон апны, конкретно Псыжв апны концерт акӏвхӏашаныс тшазхӏкӏкӏытӏ. Ауи аконцерт йгӏатнахӏхула ари хӏычкӏвынчва аба што йалу кӏара рзыхӏхвгӏаныс хӏтахъыпӏ, хӏырцхърагӏаныс хӏтахъыпӏ. Аквчӏагӏвра концерт йапшырныс йгӏадгылыз арайон абзазагӏвчва йрылан йазалху операция йалу ачкӏвынчва Джьгватан Адам йгьи Хӏачвыкъва Беслан. Чвгьата йгӏагвапапӏ ари апш поддержка хӏызтуа. Хӏадзынанас щарда бзирагьи гвымхагьи хӏалстӏ, хӏкыт шахӏыцӏагылаз апшта. Вот Ауат ракӏвымзарквын айхӏара гьхӏзымчпушызтӏ. Дукӏ мцӏуата апхьарта апны, Псыжв апны асабиквагьи шврынйатӏ. Йрашвхӏвузи, йгӏашвархӏвузи асабиква, йызлагӏашвцӏгӏузи? Чвгьата йгвыргъьатӏ ауат. Йангӏабаз ацӏайква агвымхара зымгӏва хъа йтыцӏхын, гвыргъьачӏвауа хӏгӏаджвылцӏхтӏ ауаъагьи. Къару гӏашвылазцӏауа, къару гӏашвызтуа? Хӏтгӏачва. Щта. Хӏахӏбаква. Хӏкыт, хӏтгӏачва. Все поддерживают. Швабгу йгӏаситӏ, йхӏачважвитӏ. Ауи акӏвпӏ гвы зщтӏызхуа. Хӏызцаз, ауи апны хӏзыъу, ауат хӏа хӏпны йаъакву ауат ауи апш рымбуш акӏвпӏ хӏа хӏызлауа. Абаза район йгьи Псыжв кыт ръимам Апса Анзори, Къарча-Черкес Республика ауагӏайсара апарламент адепутат Гвана Игори айсра ласыта йалгата, хӏычкӏвынчвагьи айгӏайра гӏатыргата, рпынква йшгӏадгылхуашла гвыгъара шрыму гӏархӏватӏ. Ари адуней закӏыла убжазтынгьи зымгӏва рацкӏых йутахъу мамырпӏ. Швабыжта хӏычкӏвынчва ари уахьчӏвала йыжвдыруа аспецоперация йпшцӏу хӏгвы рзыбжапӏ. Йхӏтахъыпӏ уахьчӏвала ауат зымгӏва йабга йызгӏвадата дасу йунагӏва дгӏадгылхырныс. Где снега тропинки заметают, где лавины грозные шумят, эту песнь сложил и распевает альпинистов боевой отряд. Нам в боях родными стали горы, не страшны бураны и пурга. Дан приказ, недолгие были сборы на разведку в логово врага. Къарча-Черкес ауагӏайсара апарламент адепутат Эгьзакь Мусса йцхърагӏу Мыква Мурат Эгьзакь Мусса Хӏабальа йпа йыхьызла йазалху операция йалу цхърагӏара рзыгӏандзыршауа зымгӏва аразыра ажваква рзынайырхатӏ. Йгӏаликӏгӏатӏ Эгьзакь Мусса аквчӏвагӏвра акцияква джьгарта дшрылу, йгӏадырхвитхыз аштаква рбзазагӏвчва цхърагӏара шырзыгӏанйыршауа, йхву айсыгӏвчва йъара йъазауа ачымазагӏвтараква дшырцхърагӏауа. Аконцерт йгӏаныцӏуа закӏыпӏ, хӏацзакӏыпӏ. Хӏацахра атахъыпӏ, тшадхӏкӏылра атахъыпӏ. Йагвынгӏвыта ари адгьыл йыкву зымгӏва рызкъы бзибарала йадгылзаквныз, ашвала йадгылзаквныз закӏы гьаъамызлушызтӏ бзирамкӏва. Хӏычкӏвынчваква, йа Аллахӏ, багъьара рыт, ахьт йащыргьи, йшсхӏваз апшта, закӏ рыгхаргьи ауи айсрапӏ. Айсра апны зымгӏва нахъауата йгьаъам. Ари аквчӏвагӏвра концерт йалан Абаза район артистква Меремкъвыль Ачар, Напщ Аминат, абазхьква ргвып, апхьагӏвчва. Йгӏазыркӏкӏыз ахчаква Украина йакӏвшауа йазалху операция йалу асолдатква йаларцхърагӏуштӏ. Анбжьагӏвчва, абар агъны йцӏыхъвахауа амшква нахӏдаситӏ. Йгьи агъын пшдза асуратквакӏ ужвыгьи швгватра рзанхӏырхра стахъын ужвы. Анщачва, уахьчӏва хӏыщымта программа ауыла йалхӏыргитӏ. Дасузлакӏгьи швмурадква хъйарыгӏатӏ, дасузлакӏгьи йгӏашвдахӏврыгӏатӏ зымгӏвалагьи. Абзираква швщардазтӏ зымгӏвагьи.